Oke kawan, langsung saja. Saat ini saya akan membuat tutorial, yaitu menggunakan dimer atau alat yang untuk meredupkan dan mencerahkan sinar lampu. Dan ini akan kita gunakan untuk membuat kecepatan mesin itu bisa diatur, yaitu terutama mesin gerinda atau mesin alat lainnya, supaya putarannya itu bisa diatur pelan atau tinggi putarannya. Oke, kita mulai aja langsung ya. Ini alat-alatnya itu sebuah dimmer. Dimmer ini bisa kita dapatkan di toko listrik, dan ini harganya ya yang murah ya. Ini kisaran di 20.000 sampai 60 ribuan. Nah, ini saya beli yang 30 ribuan. Apalagi satu stop kontak outbow ya, yang tempel, biasa ditempel di dinding. Ini satu buah. Kalau ini saya pakai yang bekas ya. Kalau yang baru itu kemungkinan ya harganya bisa sampai 15 ribuan ya. Oke, terus tambah lagi juga untuk fitting atau colokan ya. Colokannya ini ya saya juga pakai yang bekas ini. Ya ini harganya biasanya kalau di toko listrik bisa 10 ribuan lebih, bisa ya tergantung merek juga sih. Oke, terus tambah lagi kabel juga ini saya pakai yang bekas, dan kabelnya ini kita pakai yang serabut ya kawan. Karena kalau yang kawat itu, yang kawat tembaga itu, yang tunggal itu, biasanya kalau sering bergerak-gerak atau sering kita pakai geser sana geser sini, itu biasanya di dalamnya sini gampang patah ya. Jadi pemakaiannya nanti kurang awet juga. Terus untuk alatnya sendiri kita pakai ya test pen ya, kita gunakan test pen aja, sama ini cutter ya, pisau pemotong. Nah, ini digunakan untuk mengupas kabel ya, karena kalau misalkan tukang listrik mungkin sih ada alatnya khusus tersendiri ya. Kita dicoba ini yang di rumah pakai alat yang sederhana ya. Oke, sekarang kita mulai saja. Pertama nanti kita kupas dulu kabelnya, kita sesuaikan, kita buka dimernya, nanti susunannya segala macem bisa dilihat di video berikut ini. Oke, sekarang kita buka dulu dimernya. Buka, ini ada skrup satu ya. Dimernya ternyata isinya ya ini untuk mengaturnya ya. Di sini terdapat komponen, ada dioda, ada kapasitor, ada resistor juga ini. Oke, sekarang kita langsung saja kita kupas. Kita udah tahu nanti rangkaiannya ini biasanya sih ada di kertas pada saat kita pembelian ya. Cuman tadi ini kayaknya nggak ada, karena emang di toko listriknya juga udah sore saya belinya. Oke, nah kalau kawan kalian lihat, oke, kalau dilihat ini dari di dimer ini ada tiga untuk pegangan kabel ya. Jadi nanti ini yang plus, ini yang min, ini yang K1 K2, maksudnya yang plusnya nanti ini plus masuk plus keluar gitu biasanya nih, plus masuk plus keluar. Nah kalau ini sih untuk menghidupkan lampu aja, jadi nanti bisa langsung kabel misalkan warna biru atau hitam, ini biru misalkan biru masuk, ini langsung keluar, nanti kita keluarkan itu ke sini nanti kawannya. Oke, kita buka dulu. Oke, kurang tampak ya.
jadi nanti posisi, nah ini dia. Oke, kita buat dulu rangkaiannya ya. Kita buka kabelnya. Oke, kabelnya ini ya kebetulan sudah terkupas ya. Jadi nanti ini nggak usah, kalau misalkan kita mau pakai lampu boleh, jadinya nanti oh iya. Oke, kita masukkan dulu kabelnya. Oke guys, ini udah jadi. Oke, ini rangkaiannya ya. Jadi ini sebetulnya kabel ini salah satunya itu dipasang seri dengan ini ya, dengan dimmernya ini, alat dimmernya. Nah, sedangkan karena untuk apa? Untuk menghidupkan lampunya ini nanti. Sedangkan yang satunya lagi ini yang warna biru ini masuk ke dimmer dulu, ke potensio ini, baru keluar. Ini ada K1 K2, masuk ke K1, keluar K2, baru masuk ke untuk ke stop kontaknya. Oke, tinggal kita pasang, nanti kita tes dengan mesinnya. Oke. Kita pasang, tutup kembali, tutupnya itu nanti. Oke, untuk atas knobnya kita taruh di sini aja. Oke, dan berarti tinggal kita tinggal pasang ininya ya. Oke, ini sudah terbuka. Oke.
video saya. Jangan lupa subscribe.